Bore dda a chroeso I Sgorio. Sylw I brif adran Genero I ddod yn y man, ond fe ddechreuwn ni heno gyda'r dynion a'r ornest ym Mharc Jenna rhwng y Bari a'r Bala. Ers ennill ei gêm agoriadol yn erbyn Llanelli, dyw pethau heb fynd o blaid y Bari, oedd arrediad o 5 gêm gyngrair heb fuddugoliaeth cyn croesawu'r Bala. Clwb sydd wedi dechrau'n gryf dan ei rheolwr newydd, Steve Fisher. Dyma Robbie Wilmot ar gic gornel. A mae'r beniad yna i'r gornel ucha. Am beniad grymus gan Will Richards ac o fewn 7 munud yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Y gyfrinach i'r gôl yma yw safon y croesiad yna. Ydy, mae'n rhediad dda, ond mae safon y croesiad yn golygu rei. Mae i fi angen ei fan hyn, cael ymhen arni, ond yn y gornel ucha. Wilmot ar arwydd. Un mae'r croesiad yma yn dod. Seinti, oedd angen arbediad ac Eileen yn hyd yn oed gwell. Hulbert methu curo Torrance ar yr ail gynnig, ond oedd Seinti oedd ar cynnig cynta'r capten. Wel, gormod o le o lawer. Eto ni sôn am safon y croesiad, ond pwy sy'n marcio? Fan at Hulbert, lle gyda Hulbert I droi a roi'r bas mewn at Mikey George. George at Ieuan Owen! Ar ergyd yn syth at y golwr, mae'n tasgu oddi ar Torrance. Y cyd chwarae yn y Bari. George jyst yn bwyd o Owen at ti disgwyl y fe Sgorio fan'na. Mae dal yn oer Bari. Dim amser am saib i'r llinell gefn. George. A dim ond yn cael ei clirio mor bell a Callum Seinti. Wilmot yn ei chrymanu ddi. Ar ochr mas I George, mae dal yno. A Torrance yn casglu ei drad yn y diwedd. Ddim cweit digon i'r dde o Torrance, ond am safon gan Wilmot. Kavanagh ar bas. Mewn at Michael George. Michael George ddim yn camsefyll. Wel, dyma'r yn gwrthwyol. Ella gen I gyd arno fe. Ond Michael George nawr sy'n dathlu gyda'r cefnogwyr. Kavanagh yn uniongyrchol fel oedd I reolwr a Steve Jenkins yn gofyn tollti am ddiffyn y Bala ac am foment I Sgorio George. Mae wedi bod yn amlwg yn ystod y hanner cyntaf. Wilmot at y postyn ola. Mae dal yn o Wiglin cael cyffyrddiad a Hulbert. Yn taro to y rhoed. Smonach eto yn yr amddiffyn i'r Bala, ond bydd ddim yn becso. Safon eto yn y croesiad, yw'r gol geidwa ddim yn cael y cyffyrddiad gorau, a mae jyst yn rhoi I dro drwyddi nhw syth i'r gorner ucha. Wigley ariadiad fewn i'r cwrt. Wigley I giro Torrance. Ac mae yn Sgorio. A gŵr arbenthig o Gaerdydd. Yn ymestyn mantes, unwaith eto, mae yn beder. Bale yn tasgu'n ganol ca, ond mae'n gwrdd yn union, mae da fe'r coesau ar yr amddiffyn. Ond, mae fe'n benni ddim bert yn yw Mae'n gwybod yn union ble mae eisiau rhoi hon yn y gornel ucha. Dwi'n mynd am y pŵer. Ta-ra! Roedd Caernarfon yn dechrau'r penwythnos driphwynt yn glir ar frig y tabl cyn gwneud y daith i'r hen heol I herio Llansawel. Hon amlaen, Corey Herford. I lawr y chwith. Herford yn erbyn Morgan Owen, mewn i'r cwrt Cosby. Herford yn mynd I hun, a mae hwnna wedi mynd yn barod I gefn y rwyd. Corey Herford, gwaith gwych o'r chwith. Dyna'i ail gol o yn y gyngrair y tymor yma. Cian Jenkins. Tom Price, Corey Herford unwaith eto mewn yn y cwrt Cosby. Am gwaith amddiffynol, mae'r bel dal yna. Ac mae Llansawel wedi mynd ymhellach ar y blaen. Diolch I Tom Price. Da ni wedi chwarae bron I 20 munud yma. Da'r tîm cartra 2-0 ar y blaen. Y bas ddim gygon cywir. Mae gan Connor Evans mewn ar ymyl y cwrt Cosby ar ei hyd. Y cwrt Cosby mynd am yr ergyd. Cyfla I Matty Jones. A ni na 5 munud I ffwrdd ar hanner amser. Mae Caernarfon wedi tynnu un yn ôl. Sean Bradley ar gic gornel at y postyn cynta. Adam Davies wedi mynd heibio I
Fuller ac mae Adam Davies am y 6yd tro yn y gyngrair tymor yma wedi sgorio i Gaernarfon ac maen nhw'n unioni'r sgôr. Sean Bradley mewn digon o le ar y chwith. Matty Jones sydd efo fo. Croesiad isel gan Matty Jones yn chwilio am Iwan Lewis ac am arbediad gan Fuller. Mi oedd honna'n sleifio i'r gornel isa gan Iwan Lewis. A troed Will Fuller yn sicrhau mae cic gornel yn unig fydd ei. Bygythiad yno o hyd. Adam Davies. Mae Bradley efo fo. Bradley'n torri fewn. Bradley! A Llan Sawel yn cael ei achub gan y gwaith coed y fanna. Bydda rhywun yn meddwl y bydda Bradley wedi claddu honna. Bradley yn anelu honna. A mae Adam Davies wedi mynd ar cofis ar y blaen. Wel, pwy arall? 7 mewn 7 i Adam Davies. A mae'r cofis ar ôl 20 munud o'r ail hanner ar y blaen o 2 gôl i ddwy yma yn Llan Sawel. Sean Bradley. Dawnsio ffordd i fewn i'r cwrt Cosby. Mi oedd angen yr arbediad, ond oedd o ddim digon. Ac mae Dom Smith wedi mynd ar cofis ymhellach ar y blaen. Gwaith da gan Sean Bradley mewn i'r cwrt Cosby na. Fuller yn rhoi di wedyn ar blad i lwybr Dom Smith. Sean Bradley. Gweld Josh Locke ar rediad rhwng tri'r canol. Josh Locke i fewn i'r cwrt Cosby yn erbyn Fuller. A mae Josh Locke wedi sgorio'r 5ed prawma i Gaernarfon. Rediad hyfryd o ganol cae gan Josh Locke. A dyna'i gôl gyntaf o yn y gyngrair i Gaernarfon tymor yma. Mae'r gêm yma wedi throi ar ei phen. Roedd hi'n achlysur arbennig i Craig Harrison Brown Sadwrn wrth i reolwr mwyaf llwyddiannus holl hanes y cyngrair baratoi am ei 400fed gêm wrth y lliw gyda'r Seintiau Newydd. Dan Williams ar meddiant. Mewn â hi i Jordan Williams sy'n ceisio troi Sanca. Brobl. Ond troi'r amddiffynwr yn rhy hawdd. Y bel ar draws, arbediad gan y golwr, ac oedd angen i Alex Pennod fod yn gadarn. Y gig rydd yn cael ei chwipio mewn. Pennod i fyny amdani, a Jordan Williams sy'n penio i gefn y rhwyd. Mae'r Seintiau ar y blaen wedi 10 munud. Oedd hi'n gig rydd dda, y bel yn adlamu Jordan Williams a'r peniad yn curo'r golwr. Holden, allan yr asgell. Croesiad at y canol. Mae Williams yno, mae'r peniad yn taro'r trawst. Ond dyw hi ddim yn cael ei chaniatáu. Mae Williams yn gandryll. Gwthiad dwi'n meddwl. Allan gweld fawr arall o'i le. Bodden y bas letraws. Tu ôl i'r cefnwr. Williams yn croesi. Y peniad, gol dda gan y Seintiau. Mi oedd y wiriad o'n Wilson yn hawlio honna. Yn slic allan i'r asgell. Gwiriad anffodus oddi ar Cronin. Dwi'n Llanelli heb guro'r Seintiau ers 2011. Maen nhw wedi colli'r meddiant yn ei cwrt Cosby hunain. Mae Wilson yn ergydio ac mae'n taro'r postyn. Mae Llanelli'n wynebu talcen caled fel y gyma hi. Gobryn allan nhw fforddio, ildio'r meddiant yn y safleoedd yna. Y gig gornel. At y canol, mae Boddenham yno! A mae Jack Boddenham wedi gwneud 1-2. 2 funud mewn i'r ail hanner. Gol gynta Jack Boddenham y tymor hwn. Boddenham ag erweol o'i flaen. Williams. Pas hyfryd drwodd. Wilson yn rhwydo. Mae'n beder. A phedwaredd gôl y Gwyddel yn y gyngrair y tymor hwn. Symudiad hyfryd. Boddenham, Williams a Wilson. Y Seintiau ar ei gorau. Lloyd yn ôl at y capten Hopkins. Yn siapio i ergydio ac oedd angen arbediad hefyd. Nathan Shepherd i dathlu Benblwydd yr wythnos yma. Heb gael gormod o gacen Penblwydd chwaith. Oedd yn ddigon chwymwth i arbed honna. 7 munud o'r gêm yn weddill. Y gig gornel a Danny Davies sy'n penio'r buned i'r Seintiau. I gol gynta ers mis Mawrth. A pan ydych chi'n colli o beder i ddim yn erbyn y pencampwyr,
Allwch chi ddim amddiffyn ciciau cornel fel yna. Charles, yr eilydd. Dyma Jeffries. O'r asgellwr ifanc yn sgipio heibio un. Ma'n dal i fynd heibio dau. At y canol! O, a Parsons sydd roi honna drwy rwyd i hun. Dyw e heb fod ar y maes am yn hir. A dyna groniclo pnawn anodd iawn arall i Lanelli. December 2011, my wife was 7-8 months pregnant. Now I'm bringing my daughter to the game and she's 13. So, you know, it just proves the amount of time and effort, you know, that I'm very fortunate to have got a family that supports me, my wife, my daughter. And obviously, you know, it's been a great working relationship with Mike Harris, Ian Williams, and, you know, multiple coaches and assistants and players. You know, at the end of the day, they're the most important people of the football club. And obviously, there's been a lot of fans here for a long time and they've supported me and the team all the way. So I'd just like to say thank you to everybody from that. And I'm hoping in a few years' time, we'll stand here saying that, you know, it's 800, you know, again, can we get the 1,000 but Ar ôl sgorio mewn 4 gêm yn olynol, roedd ymysodwr y Flint, Elliot Reeves, yn gobeithio am berfformiad disglair arall ym Mhen y Bont bnawn Sadwrn. Gwell gan Archie Matthews fyny'r cae, peniad lawr gan Crowell i Daly. Clayton Green i Nathan Wood. Wood yn y cwrs Cosby, arbediad gan Flint, ond mae fewn ar yr ail gynnig. Clayton Green sydd yno i roi Pen y Bont ar y blaen. Flint yn arbed ergyd gynta, Nathan Wood, ond yna Clayton Green yn y lle iawn i fanteisio. 5 munud yn weddill o'r hanner cynta. Cain Owen ar gic gornel i Ben y Bont. Teg at y postyn bella. Daly dal yno. Noah Daly. Cael ei groesiad i mewn. A'r peniad yn un isel. Ac i gefn y rhwyd gan James Crowell. A cydrodd brif sgoriwr y gyngrair y tymor dwytha, James Crowell. Yn rhwydo yn y gyngrair am y tro cynta y tymor yma. Chris Venables ar peniad lawr. Teg at Noah Daly. Daly dal yno. Ergyd o bellter. Ac arbediad da gan Jack Flint. Noah Daly yn troi'n wych yma yna. A chael ergyd galed teg at y gol. Archie Matthews. Teg at y Miller Cwrt Cosby. James Crowell sy'n yno i Ben y Bont. Mal Davies yn chwilio am le i groesi. Teg at Daly mae'n mynd. Flint. Dal yn o'i Ben y Bont, ergyd isel! Nathan Wood sy'n sleifio drwy'r dorf o chwaraewyr i'r gornel bella. Trydedd i Ben y Bont. Ac hyd yn oed mor gynnar a hyn yn yr ail hanner. Ydy'r triffwynt yn saff i'r tîm cartre rwan. Canafan mlaen. Ben Wyn sydd efo fo. Ben Wyn yn dal i fynd. Ac yna, dangos gormod o'r bel a mae yna gyfle fan hyn i Noah Daly. Mae o drwyddo. Rownd y golwr, mae'n bedwaredd i Ben y Bont. Ac o un pen y cae i'r llall. Daly sy'n cipio gol arall i'r tîm cartre. Syth lawr canol y cae ar ymosodwr yn cadw i ben o flaen y gol. Svetkovic yn y cwrt Cosby. A'r croesiad, ond ar o'r trawst. Dal yn o'i Crowell. Kirkhoff rwysyd ddim yn sgorio. Ac oddi ar y llinell. I atal Nathan Wood. Sut yn y byd, nath honna ddim mynd mewn i Ben y Bont. Y chwaraewyr yn ciwio fyny i sgorio fan'na. Nathan Wood mewn i'r canol. Flint ddim yn cyrraedd na. Dal yn fyw. Ergyd isel yn cael ei rwystro ar y poster agosa. O, mae'n gwiro i mewn. A Noah Daly sy'n dathlu. 5 i Ben y Bont. A Daly'n cael ei ail. A honna yn greulon i Jack Flint y golwr, ond oedd o methu cyrraedd o bel yna wrth iddi ddisgyn mewn i gefn y rwyd. We came out the blocks really fast and caused them lots of problems. So I think they will be a good team this year, but today we would have beat anyone. I ffordd Llanelion ewn ni nesaf, ac ar ôl trechu Met Caerdydd y penwythnos diwethaf, roedd Bai Colwyn yn gobeithio giro Hwlffordd am y tro cyntaf yn ei hanes. Sam Hart ar gic. Teg at y poster agosa mae'n mynd. Cael ei penio'n glir, nôl at Hart. Cyfle am groesiad arall. I mewn i'r cael mae'n dod at Robles!
A mae Louis Robles wedi rhoi bai Colwyn ar y blaen. Croesiad perffaith gan Sam Hart. Ac Robles efo'r peniad. Alex Brown wedyn rhyddhau Cyming. Jordan Davies yn neud yr hediad. Dylan Rhys yn llithro. Cyflaf yma, mae'n disgyn i Jordan Davies, a mae Jordan Davies yn rhoi ti i gefn y rhwyd. Wel, yr camgymeriad gan Dylan Rhys yn llithro. A Robles wedyn yn gosod ti nôl i Jordan Davies. Dim camgymeriad ganddo fo. Bai Colwyn yn gallu clirio, ond Robles yn ildio meddiant. Y dacl yn unffyrnig y fanna gan Alaric Jones. Ac mae Alaric Jones yn gweld cardyn coch. Ac dim amheuaeth gan Mr Bryn Markham Jones yn dangos y cardyn coch. Ford yn gweld ti. Bel yn disgwyl ran i Jordan Davies. Jordan Davies, mae Louis Robles. Robles! Bel yn disgyn unwaith eto, Jordan Davies! Ac Jordan Davies yn cael ei ail o am y pnawn. Robles i ergyd o'n cael ei arbed tro yma. Cyrraedd Jordan Davies. A Jordan Davies sgorio unwaith eto yn erbyn i cyn glwb. Mynd yn fyr, mae tuag at Cyril. Cyril i'r canol. I Robles, arbediad anhygol y fanna. Peniad rhydd y fanna gan Robles, 6 llath allan. Ond gwaith da yn y gol gan Rhys. Basti mewn at Isa Carbo. Newydd ddod ar y cae yn lle i frawd. Cael ei dynnu nôl gan Ben Fawcett. A Ben Fawcett cicio'r bel i ffwrdd. Dyna chi cardyn melyn y fanna i Fawcett. Dim dadla fanna. Ac yn wir, mae'r ail cardyn melyn i Fawcett. Wel, mi dynnodd o Crys Isa Carbo, mi giciodd o'r bel i ffwrdd, a wedyn mae di cega efo Mr Markham Jones. Pwlffordd rwan i lawr i 9-1. Clean sheet and back-to-back wins. We want to make sure this is a tough place to come, and I thought it was. And considering obviously the opposition, highly respected opposition in Haverfordwest, a very, very good team and squad they've assembled. So to come away 3-0 winners, we're absolutely amazing. Doedd yr ystadegau ddim yn edrych yn ffafriol i Met Caerdydd cyn mentro i gau y castell. Dim un buddigoliaeth yn ei 7 gêm y tymor hwn, felly doedd hi'n ddim syndod pan sgoriodd Jack Kenny i'w bedwerydd clwb gwahanol yn erbyn y myfyrwyr. Cei Cona ar y blaen wedi chwarter awr. Ond yn chwarae gyda'r gwynt yn yr ail hanner fe unionodd Met y sgôr. Cyfuniad o ddwrn Kids Margetson a phen Jake Morris yn cipio 5 gêm gyfartal y tymor i dîm Ryan Jenkins. Caernarfon yw'r unig glwb i beidio a cholli gêm hyd yma tra bod bai Colwyn a'r Bari'n codi i'r 6 uchaf ar ôl buddigoliaethau cryf gartref. Hwlffordd yn llithro i safleoedd y cwmp a Llanelli dal yn waglaw. At y brif adran, ewn ni nesaf, a penwythnos diwethaf gath Wrexham y dechreuad pertheth i'w hymgyrch nhw ar ôl middi Llansawel o 5 gôl i 2. Y Bari oedd yn neud y daith hir lan i'r cae ras Pnawn Sul a'r newyddion annisgwyl bod prif sgoriwr y Bari tymor diwethaf, Erin Murray, yn dechrau ochr arall y ca yn y gôl. Hanas Snape felly dros y gic gornel yma i Wrexham. Hana yn uchel iawn yn anelu at y cwrt cosbi wedi dros bawb. Mae oddi ar y linell. Wedi di mynd i fewn a mae di mynd yn barod. Wel, da ni di chwarae llai na 2 funud yma. A dwi'n meddwl na Jody Bartle owain gafodd honna. Dyna'r bygythiad mae Wrexham yn ei gynnig. Mae'r risg o roed Erin Murray yn y gôl i'r Bari yn dipyn o risg. Y dacteg cyntaf fysa sticio cic gornel reit ar ei ffenni a dim yn agos at y bel. A wedyn pwys yn ymateb yn gynta neb, y capten, Jody Bartle, wrth i bodd. Bas hyfryd gan Hannah Snape. Ydy Mahmood yn gallu mynd heibio i Beeman. Hyfryd gan Mahmood. Cyfla mergyd i Eifa Sackley. Wrexham dal yno. Snape hun a Snape! Wel, am gôl hyfryd gan Hannah Snape. Un o chwaraewyr newydd Wrexham wedi mynd â nhw ymhellach ar y blaen yma. Mae
mood yn fama just yn slick, yn sydyn, yn rhedeg fyny cwrs Cosby, yn achosi'r problema. Wedyn Snape, beth yn bwysig? Taro'r targed. Dyna nath hi, 2 gol i ddim. Dim newid i'r naill dim na'r llall ar yr hanner. Stone, yn croesiad. Os na, gol i'w rwyd i hun. Cyffyrddiad anlwcus iawn gan Phoebe Davies yn fanna, a mae'r Barry ar gychwyn yr ail hanner wedi tynnu 1 yn ôl. Mae yna ddiffyg cyfathrebu yn rwla yn fama. Davies yn dod ar draws, cael blaen i throi darni, cangymeriad enfawr gan y ddwy, mae rhaid deud. Fewn na hi, game on. Smith. Dewis mynd nôl at Craven. Pwysa gan Harris. Kira Harris a'r gol yn syth o'i blaen hi. Wel, Owain. Mae'r Barry yn gyfartal. Wel, be yn y byd sy'n mynd ymlaen. A chwarae teg i'r ymosodwr. Kira Harris, oedd hi'n barod amdani, yn barod am unrhyw gangymeriad, a wedyn ydy'n gallu cadw i ffen. Dim problem o gwbl. Allan coelio be dwi'n wylio ar hyn o brif iawn. Snape rwan, efo droed chwith yna. Mond un ardal ddylia hon fynd i fewn yn y cwrt 6. Snape. Honna a heibio bawb ac mae di mynd i fewn. Ac y gol yna wedi dod i Rosie Hughes. Hi sy'n dathlu. O, mae'n dathlu ar ben ei hun ar hyn o bryd. Mae yna un partner. Mae pawb arall di mynd at Snape. Oherwydd y croesiad dyna sydd yn bwysig. O'n i'n sôn am y safon. Ti angen rhoi di mewn ardal bwysig a ti'n gweld yn fama yr union le perffaith. Ar ben y golgeidwad, mae hwn yn mynd i fewn gan Snape o'r gic gornel ar y targed. Ddylia mae Snape ydy'r un sydd yn dathlu. Ar ôl colli gêm agoriadol y tymor yn erbyn y Seintia, roedd y pencampwyr Caerdydd yn ôl ar ei goran erbyn Llansawel. Mae Kenzie Olden a Holly Smith yn ei gwneud i'n ddwy o fewn 20 munud yn y diliw. 5-1 oedd hi yn y diwedd. Michaela Cook yn fedrus o ymyl y cwrt yn sgorio ei gol gyntaf yn y cyngred eleni. A Lily Billingham yn manteisio'r gic gornel i ychwanegu gol safonol arall. Er gol gysur i Lansawel drwy Anya Grunewald a Chardyn Coch i Fiona Barry cyn y chwiban ola roedd Kerry Walclett eisoes di gwneud sy'n fuddugoliaeth gyffyrddus i dîm Ian Derbyshire. Aberystwyth yn ennill am yr ail gêm yn olynol. Gol Shauna Chambers yn ddigon i drechu'r Seintia. Ac ar ôl chwarae am awr, fe ddaeth y gêm rhwng Abertawe a Pontypridd i ben yn gynnar oherwydd glaw trwm. A dyna'r cyfan am heno, ond mae yna fwy o bêl-drod i ddod dros y penwythnos pan fydd ceffyl y blaen uwch gyngrair Cymru Caernarfon yn croesawu Pennod. Y cyfan yn fyw ar-lein ac ar BBC iPlayer hefyd am 5 o'r gloch. Ac fel arfer, byddwn ni nôl nos lun gyda holl uchafbwyntiau'r penwythnos, ond tan hynny, nos da.